Mengapa jawab Nabi Musa? Jangan Nabi Musa lah mencegah mati jual, enak dan ternyata takut sudah. Dan tidak lawan lagi. Jadi ada yang takut Nabi Musa itu orang keluar aja, ada. Cuma lagunya benar keluar. Jadi kita banyak mendengar kisah yang sejarah kita aja ya. Kurang-kurang anak mati itu betapa jam pukul berapa sudah. Nah, pukul 1 siap datang bicara, siap datang balas memasak. Kena pukul 5 banyak pulang ke elang tahun hari. Lawan anak tua barang rami dan anak tua coba karena sudah ada kabar bahwa pukul 5 jaga mati. Nah, kenapa jadi barang-barang itu? Karena orangnya hati lawan Tuhan. Orang yang cinta lawan Tuhan cinta mati. Karena mati itu jujuran atau mahar untuk bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. فإذا علم أن الموت سبب اللقاء انزعج قلبه إليه. Apabila sudah ada di sisi ilmu bahwasanya mati itu adalah jambatan untuk bertemu kekasih yaitu Allah, niscaya rindulah hatinya kepada mati tadi. Ia di dalam kitab tasawuf orang-orang muhibbin yadabiruna liqa Allah fi kulli nafasin. Orang yang cinta lawan Allah kadang-kadang menunggu-nunggu menanti-nanti tiap nafas keluar masuk bertemu Allah Ta'ala. Jadi nafas masuk sama lawan batis melangkah mendekati Allah. Masuk nafas selangkah pulang, keluar selangkah pulang, masuk selangkah pulang. Jadi setiap nafas itu sama dengan melangkah mendekati kekasih. Artinya setiap bernafas kegembiraan hatinya itu meningkat. Kalau kusang sudah hilang dari hati. Sudah ada dari hati. Orang yang kusang itu kada ada rukun iman yang keenam. Wabil qadari khairih. Jadi senang itu sudah ada. Cuma kesenangannya orang yang cinta ini kadang pernah bertambah terus, bertambah. Nah ini pengerasaan bukan dirasakan kepada semuanya orang kada. Orang-orangnya yang merasakan. Walam yakun lahu mahbubun ghairuh hatta yaltafita ilaih. Dan ia sudah bertauhid bahwasanya tidak ada yang dicintai hanya yang bersifat maujud hakiki. Siapa? Allah Jalla Jalaluhu. Wa qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam fi du'ai Allah marzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribu ila hubbika waj'al hubbaka ahabba ilayya min al-ma'il barid. Ya Allah, berilah ulun cinta kepada setiap dan cinta kepada siapapun yang mencintai dan setia, dan cinta lawan amal-amal yang menghampirkan ulun kepada cinta akan sempian, dan jadikanlah cinta hati ulun kepada sempian lebih daripada cintanya ulun kepada banyu yang dingin waktu musim panas dan sedang haus melala.
Ini doa Nabi melajari. Pelajaran di sini banyak, di antaranya bahwa makom cinta itu kada tawa diusahai, hanya semata-mata anugerah Allah. Jadi apabila di tangan Tuhan, kita jalannya meminta aja. Ya Allah, ulun meminta lawan yang diminta, lawan yang itu minta. Sebab ulun kada bisin itu kada bisin. Apabila pian dikirimi, dapat ulun tahu ulun cinta dia. Mungkin kada memberi ulun cinta dia, tetap ulun kada tahu ulun cinta dia. Itu salah satu daripada pelajaran di dalam doa ini. Yang kedua, yaitu mengutamakan Allah dari yang lainnya. Seperti lahar haus, banyunya banyu es niur, maka cinta lawan Allah lebih daripada cinta lawan es niur itu tadi. Kan kita biasa kalau patuju es niur itu, belum melihat es niur hanya mendengar kisahnya aja sudah ada ingat lagi rontohan. Nang terbayang di utak itu eselon utang sudah. Nang di bisa ada apa? Itu kita. Bujur kata-kata. Nah jadi kita tuh tahu ukuran kita, tahu bagaimana ukurannya itu. Kalau orang nang cinta lawan Tuhan, matanya tak eskah kemana tak, tetap tambus kayak yang Allah dirubah. Kenapa? Karena orang yang cinta ini ada ilmu ma'rifat. Nah, ilmu ma'rifatnya itu dibintangan sifat jamalullah. Karena sudah Tuhan tajalli dengan jamalnya ke hatinya, lalu kada melihat lagi kecuali keelokan Allah. Sedangkan keelokan Allah ini ada di mana-mana. Di mana-mana ada. Lihat saja manusia ikan. Saja rupa manusia mesti ada pintangan yang bagus. Bajar giginya ompong, cuma hidungnya mancung. Mesti ada bagusnya itu, mesti ada manusia itu. Karena di situ adalah Tuhan bertajalli dengan keelokannya. Bajar orangnya penyarikan benar, tapi kalau ini berulang pecal, saling nyamanan pecalnya. Nah, ada juga keistimewaan kelebihan. Minta. Bajar kalau dilihat rupanya, kada kawan tukang dilihat. Tapi kalau terdengar suaranya, tercabur cinta. Tasma'u bil mu'aidi khairun minan tara. Kasidah kalau tasma'u bil mu'aidi khairun minan tara. Mendengar suaranya lebih enak daripada melihat orangnya, karena orangnya kada menarik-narik Allah. Tapi suaranya bakal paling bagusan. Jadi ada aja setiap sesuatu itu ada mengandung keelokan Allah. Wali-waliullah yang makamnya muhibbin, cinta lawan Allah. Ada makamnya mahbubin lebih tinggi lagi. Kalau mahbubin itu tinggi dari muhibbin. Sama lawan mukhlisin, lawan mukhlasin. Balair. Sama lawan zakirin, lawan mazkurin. Balair. Sama lawan musallin, lawan musalla alaihim lain. Ada orang yang sembahyang inya menyembah Allah. Ada orang yang sembahyang memandang Tuhan yang menyembahyang akan inya. Berbalik pandangan. Apabila sudah sampai makom kepada Tuhan yang menyembahkan, maka kelezatan imannya itu ada kawa diukur lagi. Kita sampai di mana? Amin tuh kan kita umur sudah berapa?
Kadangkala cinta kepada Allah kecuali dulu kita mengurangi cinta kepada orang lain. Itu jalannya. Diumpamakan oleh ulama ahlinya seperti gelas. Apabila sudah penuh dengan air, hendak mengisi setruk atau sirup, harus airnya itu dibuang. Hanya tahu membuat setruk, muninya sudah penuh, dibuat di setruk, kuburan, keluarnya jadi harus dikurang. Dibuangi. Parrir qalbaka al-aghyar namlahu bil ma'arif wal asrar. Kita ikat. Nah, oleh sebab itu kita itu disuruh artinya menuntut ilmu dulu. Sesudah menuntut ilmu lalu beramal. Nah, waktu menuntut ilmu jelas kita kada tahu menyendiri, mesti bakawal. Nang nyata kawal kita guru kita dulu. Lawan kawal lain. Artinya mufalah waktu menuntut ilmu. Tapi waktu sesudah kita makom nang kedua habis melakukan ilmu tadi, ini ada kawal lagi, bakal kawalan. Mun bakal kawalan, kada kawal, iya, bujur kada. Apabila bakal kawalan, nah pegawaian bapak pan aja, nang ini kada terbaca dalail, nang ini kada terbaca salawat, sama. Jadi kita ini apakah masih menuntut ilmu, apakah sudah ilmu ini ada, tapi kita masuk ke makom abid. Sesudah makom abid naik ke makom muhim. Oleh sebab itu disebutkan dalam kitab al-ulama idza alimu amilu wa idza amilu syaghalu wa idza syaghalu faqadu wa idza faqadu tulibu wa idza tulibu harabu fasiru ila Allah. Pertama manusia menuntut ilmu, lalu diberi bekal ulama. Sudah dapat bekal ulama, sibuk mengamalkan ilmunya. Kada tahu bergaul lagi. Apabila ini kada tahu bergaul lagi karena ini ada di siwiritan, dicari orang. Banyak yang bergaul dicari orang. Apabila orang mencari benar lawan inya balik. Maksudnya inya malah bersembunyi. Karena mengamalkan ayat fafirru ilallah. Itu nang sabana-banarnya warasatul anbiya. Waja'a Arabiyun ila Nabi sallallahu faqala ya Rasulullah mata sa'atu qala ma'atat laha faqala ma'adatu laha katsira salatin wala siyamin illa anni uhibbullah wa rasulah faqala lahu Rasulullah al-mar'u ma'a man ahab qala Anasun fama ra'aitul muslimin farihu bi syai'in ba'dal islam farahum bidzalik. Datang seorang Badawi, artinya Arab nang di desa. Orang desa, orang dusun. Datang kepada Rasulullah SAW, lalu ia minta izin untuk berbicara. Rasulullah memberi izin, lalu dia berkata, "Ya Rasulullah, kapan terjadi kiamat?" Ini masalahnya. Jawab Rasulullah, apakah persiapanmu untuk menghadap kiamat? Jawabnya, ulun pun sembahyang sunat pengoler, puasa sunat pengoler,
Tetapi hati ulun jarang lupa lawan pian dan lawan Tuhan. Hati ulun, ujar Nabi, apabila hati ikam itu cinta lawan siapa, maka itu jualah kawan engkau. Tatkala sudah Nabi bersabda ini, ujar Sayyidina Anas sebagai khaddam Rasulullah, orang Islam di masa itu nang mendengar hadis ini gembira seluruhnya, nang kada pernah dirasakan seumur hidup gembira kecuali sesudah mendengar almarhum aman ahad. Timbullah perkataan orang tua-tua kita bahari, kada usah aja jadi wali, cinta aja lawan wali sudah cukup. Apalagi jadi nabi, kada usah jadi nabi, cinta aja lawan nabi sudah cukup. Sebab siapa yang dicintai, itulah awalnya. Nah, cinta ini andaknya di hati. Hati itu di dalam, nang merasa si ampun diri. Ulun ini kalau buat sembahyang sunat kada kawa banyak, puasa sunat kada kawa banyak, tapi dada ulun ingat terus lawan pian Rasulullah dan lawan Allah. Ujar Nabi, ikam bakawan lawan man ikam ingatakan itu. Lalu ujar Anas, samunyaan sahabat gembira nang kada pernah dirasakan karena sudah mendapat penentuan almarhum ma'aman ahad. Abu Hurairah menjawab di dalam hadis lain, la wa illam ya'mal bi amalih, wa illam ya'mal si muhib ini bi amalihi bi amalil mahbub tadi. Mun kita hendak beramal menuruti Nabi Muhammad kawalah awakan kada sanggup. Sabar kita sama lawan sabar Nabi sanggup pak. Yuk, baca tengah bulan menabuk parit, kada denang dimakan, tahan pak, demi untuk menjaga Islam. Cuma walau kita tadi kada kawa menurut Nabi, bujur-bujur menurut, asal hati kita aja banyak musyahadah kepada Allah dan musyahadah kepada Rasulullah, sebagaimana kita sudah berikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aku mau musyahadahkan Allah di mana dengan wasitah Rasulullah. Ini mahajatakan tapakur ini. Nah, tapakur itu mahajatakan kita tuh menyendiri. Kamu hendak tahu bahwa tapakur itu mengamalakannya menyendiri. Coba biar waktu di Jamban Sorongonan, umana ngaran ngalamun ya Allah nyamannya. Ya kada. Nah, ini waktu Sorongonan bahna kata lagi. Apalagi ujar orang-orang di dalam kitab itu, kita ini cagarnya mati. Apabila mati itu, nang umpat lawan kita itu aman. Adapun 3 macam itu bertinggal. Ulah warga kada umpat masuk dalam kubur, banyak mengantar bulikan, ya kalau harta diwaris orang, ada umpat ke dalam kubur juga, ya kalau dibawalah dalam kubur, kada peti besi ketinggalannya. Ulah warga bulikan, harta mintu juga. Limbah itu nang tinggal cuma amalnya. Jadi 2 nang boleh, 1 nang mengikuti. Amal ini kita bagi 2.
amal bagus, amal nang kada bagus. Nang bagus itu jadi pembela, nang kada bagus itu jadi musuh. Jadi musuh. Nah, nang dibicarakan di sini minto kita ini patuh begaul, iya kalau patuh kalau begaul. Nah, patuh kalau berduit. Waktu dikubur duit kadada lagi, takawalan kadada lagi, saromonan kayak apa rasanya. Lamun kada dilatih dulu, kada dilatih menyendiri ini kada dilatih. Sakit banar dalam umur. Tapi kalau sudah ada latihannya sejam kah sehari semalaman menyendiri, 2 jam kah apalagi 10 jam serongonan aja. Itu sudah dilatih menyerongon itu, apalagi merasa nyaman serongonan daripada begaul. Itu sudah alhamdulillah. Jadi dalam kubur itu enak. Sebab sudah dilatih mulai di sini. Almarhum Guru Haji Sumkadri kita lihat uzlahnya itu berumuran. Jadi kalau bisa berkawanan, kalau bisa banyak habis mengajar boleh ke rumah. Babulik ke rumah ambil pulpen, mengarah pulang. Kenapa kan ditulis khutbah? Kenapa kan ada dibacakan? Ada bisa nang nenek rono sadeno itu nang pas do kemari ba. Kalau bisa. Pinanya aja pina nang artinya apa? Siang malam pas anu babacaan tuh begaul artinya Pak. Sebab majelis ilmu itu adalah uzlah dan hisnun hasin. Selain daripada uzlah, disitulah anu pagar yang paling apa? Pagar yang paling kuat. Nah. Almarhum Guru Haji Husin Ali, ya kan? Orang mati, sidin baca Quran aja di rumah. Dihadiahkan lawan yang mati tadi. Malawat Pak, tak ada umpan. Sampai bini guru ibad mati, sidin kada melawat. Lalu sidin menelepon, mulai daripada ajasan, arwah, ajasan intan memang dia. Mana dua senang hatinya Unda malawat bini nyawa sambil berpender-pender di kubur. Lawan Unda di rumah balampah olehan 3 jus gasan bini nyawa umahnya si Muhammad. Mana dua senang nyawa. Terima kasih benar kau sini. Nah, bini nyawa Pak, Unda manjur ke kubur. Lalu Unda berpenderan di kubur. Bini nyawa nang mati nih. Lawan Unda kada terlihat di kubur, tapi Unda kirimi Quran 2 hatam. Mana 2 senang. Nah ini betul apabila orang tahu ada nyalahkan Unda, nang kada tahu ngarannya gin kada tahu. Emangnya di bulan ada coklat. Arwah Habib Abu Bakar Garsek nang kada berdapat manusia berapa puluh tahun. Ada nang madahakan 35. Uzlahnya atau halwatnya 35 tahun. Menjangan Habib Abu Bakar, Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsi, muridnya Habib Ali Alif Ati Manu Siwon. Nah ini yang datang menataki kuku, menataki rambut, menyuruh keluar menghadap makhluk, hanyar keluar. Datangnya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsi ke Gersek, ya kan?
Di rumah ada juga Habib Muhammad bin Idrus. Jadi nang mana nang ianya nang merisi kukun itu kah nang di rumah ini kan. Oh, bisa ada di mana-mana kayak itu hajar. Mun ini kada bingung lagi. Mun ada orang main tinju, ada nang bisi TV, antena parabol, di mana-mana ada aja. Kalau orang main tinju itu di sini ada, sini ada, sini ada. Jadi kada bingung lagi ini. Itu tandanya Tuhan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Namaran kudrat Tuhan itu artinya kada ada batasnya. Innahu ala ma yasha'u. Apabila sidin menghendaki, sidin kuasa, ta'alluq iradat Tuhan kudrat, iya kalau taksir kada. Taksir. Arwah Datuk Ado kayaknya guru rasa di Singapura dipitnah orang. Jadi ujarnya pemerintah Belanda, sama. Jadi ujar nenek bingung nang mana nang ditangkap. Boleh komandan ada dua. Nang mana nang ditangkap? Tangkap dua-duanya. Datang pulang 3. Boleh pulang ada 3. Nang mana nang ditangkap nang 2, nang mana nang ditinggal. Tangkap ketiganya, datang 4. Sampai 7, limbahnya sampai 7. Kenapa ujar Belandanya, jar Walandanya? Bebas. Nah, arwah Habib Abdurrahman Sahibu Taris Al-Jufri nang asal diberi gelar Al-Jufri. Karena asalnya sidin itu bisi anak sidin bisi inguannya kambing lagi halus. Ini nabi haragu anak sidin. Tamu datang ke rumah, kada ada bisi yang disuruh, terpaksa kambing haraguan anak ini disumbale. Lembah disumbale disuruh ruang tamu, anaknya kada ada. Habis dimakan kambing habis sudah dimakan. Datang anak mencari mana kambing ulur. Padahal kan sudah disumbale, menangis setengah mati. Banyak menangis setengah mati. Ujar sidin lawan hadap, kumpulakan tulang-tulangnya. Jadi tulang kepala, tulang apa, kumpulakan. Timba itu dipusat sidin, ya Jufur, ya Jufur, ya Jufur, ya Jufur. Faqama sawiyan kamakan. Anak kambing jadi hidup pulang biasa. Lalu digelar Al-Jufri. Itu adalah Sahibu Taris. Maafi Taris ila Abdurrahman. Kemudian guru sidin ini adalah Sahibu Inat, Fakhrul Wujud, Abu Bakar bin Salem, Sahibu Inat. Ini sidin mengobati orang penyakit apa aja, upi aja, sakit pinggang, upi, sakit gigi, upi, babiar, upi, ada kita di sini lah, banyak sakit, babiar, kapur, babisul, kapur, ya kan, sakit bakoreng, kapur jadi wajah kan, ada sidin kada upi. Lalu sidin bapandar al-gahwah lima syuribat lo. Kopi itu napa niat nyawa menginumnya kabul. Nah, yuk minum kopi. Berniat dulu. Nah, berniat sebelum minumnya mudahan dapat ilmu manfaat atau mudahan husnul khotimah. Minum kopi tapi jangan banyak juga. Sedang-sedang aja juga. Cuma berniat. Lalu
ada seorang ulama menyampaikan yang ini perkataan Sidin ini di waktu membaca manaqib Sidin, ada perkataan itu wa min ba'di kalamihi, yaitu al-gahwatu lima syuribat loh, ditentang oleh ulama zahir ini. Habib Abu Bakar itu berucapnya itu di mana hadisnya? Nang ada di hadis ma'u zamzam lima syuribalahu. Tidak ada dalam hadis al-gahwah lima syuribat lahu itu kedada. Dijawab oleh ulama nang cinta lawan Habib Abu Bakar bin Salim sahib inat, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dakhala fi qawlihi ma nawa syurbul gahwah. Ya kan? Apa yang kita niatakan itu nang dibalik Tuhan. Jadi kita minum kopi niat kita ini dibalik Tuhan hasil. Wa innamal likulli imri'in ma nawa pasa-pasa. Maka bagi tadi yang ulama zahir tadi, memang ulama zahir ini biasa ketujuh lolocon gitu, bisa kabit ampuh diinat ngarannya Abu Bakar. Lalu inya berjalan ke sana sampai ke rumah Abu Bakar, yang ngaran Nabi Abu Bakar. Apa maksud ikam kemarin? Ulun minta obat ya kan parut ulun. Ujar Sidin, aku sebarung sibuk. Ikam datangi muridku, ngarannya Abdurrahman Al-Jufri, andaknya di kampung Taris. Padahal ikam sudah datang kemari, aku nyuruh berobat lawannya. Lalu berjalan sampai ke Taris. Takunakan orang situ mana rumah Habib Abdurrahman. Nih rumah Habib Abdurrahman. Sidirnya mana? Tuh sidirnya itu. Rahat batanam tanaman. Apa itu? Bakal kita sayur. Nanam sayur. Jadi datang. Jadi dihadanginya. Apa ngahaur lagi habibnya? Mulai subuh menanam itu sampai maghrib. Ampih betul. Kada ada sembahyang johor ron asar tuh ada melihat sinang garing parut ini kada melihat. Cuma karena tadi artinya orang memadakan ini Abdurrahman yang jaga mau obati. Naik kayak assalamualaikum waalaikumsalam kian ya Pak Habib Abdurrahman Jufri. Ada berapa ulun pun sakit parut. Tuhuk mau obat sudah oleh Abu Bakar, jalah Abu Bakar surah lontian. Ujar Sidin qabiltul hawala. Aku terima, artinya hawala artinya apa? Perpindahan dari guru tadi. Lalu Sidin namun ndak baik, nang aku tanam itu makan sakanyang-kanyangnya. Napa ada? Ya kanya gumbili nang ditanam tala bilang ikut banalon gumbili. Ayaknya karai kahantam banalon karai. Kakanyangan memakan itu bau behimat sakit parut tabahera di situ juga. Limbahnya keluar kakinya, pantar membuangi kelimpanan, hilang lalu penyakitnya. Ada lagi. Limbah hilang penyakitnya, lalu naik ke rumah. Pulang batutong behera tadi bebasuh dulu lah. Kalau selalu naik aja. Naik ke rumah Habib Abdurrahman. Lalu bocah Beb. Ulun bipe tadinya ragu-ragu lon pian ini. Iya pian nenek nang murid Abu Bakar atau lain. Karena ada terlihat sembahyang. Johor lon asar batandang meja. Jadi rasa kadang ngedai. Minta. Oh, minta aja sih. Kita berjalanan ke belakang dulu. Dibawa berjalan ke belakang rumah. Di belakang rumah itu ada kamar halus 7 buah. Mbah dibukakan Sidin sebuah kamar, ada Sidin sembahyang.
Buka kamar yang kedua ada pulang, bukan yang ketiga ada pulang sampai ke tujuhnya ada. Nah ini nang sikong, ini tujuh jadi 8. Nang mana nang iyanya? Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Walhasil wasallim li ahlillah fi kulli muskilin ladaika ladaihim wadihun bil adillah. Kemudian biar ini tanam-tanaman ini tadi jadi obat tanaman ini. Nah, ulun pun sudah banazar. Bahajat ulun apabila baik ulun nak memberi duit. Nah, ini pun amas sakadut. Ujar Habib bawa boleh. Sakadut bawa boleh. Kadapun bawa, adapun bawa. Kalau ada wali lagi ya, musulat tajalli jalan itu terpaksa mundur membawa boleh. Jar seben nyawandak tahukah? Tuh lihat yang di hadapan rumah undarin apa? Gunung pun. Bapak jam dulu. Hanyar bujur-bujur lihat nih, bapak jam dulu hanyar lihat. Banyak bapak jam melihat amas. Nyawang bari unda sakadot unda bisi sebukuan gunung. Ujar sinang sugih ini, lamun pian sila bisi gunung amas, apa perlunya batanam tarahe? Pulang, mantan pulang. Ujar siben, sitrul aurah wajib, wasitrul khususiyah aujab. Kalau menutup aurat itu wajib, menutup keramat lebih wajib lagi. Unda menutup keramat unda dengan jalan unda ini berusaha. Jadi orang tahu unda ini pengusaha, kada tahu orang bahwasanya unda ini wali. Menutup dengan usahaan. Nyawan lak tahu ka bunga. Fabalaka maka buliklah ia. Balakanya artinya balaka bahasa Banjar bulik. Bulik kayaknya. Itu diantara apa kutipan daripada artinya riwayat hidup orang-orang soleh. Sebab apabila indah dzikri sholihin tanzilur rahmah. Kemudian waqala Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu man zaqa min khalisi mahabbatillahi ta'ala syaghalahu dzalik an talabid dunya wa awsa an jami'il basar. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ciri-cirinya orang yang sudah merasai bujur-bujur cinta lawan Tuhan, yaitu kada umpat lagi bakal cipung maurus dunia, dan kada katuju lagi bakal kawalan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nah itu cirinya. Kita ya lagi salah cirinya itu ada apa sudah. Wa qala al-Hasan man arafa rabbah ahabbah wa man arafa ad-dunya zahada fiha wal mu'minu la yalhu hatta yaqila fa idza tafakkara hazina. Ujarnya Hasanul Basri, siapa sudah makrifat kepada Tuhan pasti cinta lawan Tuhan. Sebutin aja dulu sebutin aja dulu. Lillahi ma fis samawati wa fil ard khalqan wa milkan wa amdan. Samunyaan miliknya Tuhan, mulai sidin maulah ya Allah, dan samunyaannya sidin ampunnya. Sebutin itu aja dulu. Amun kita yakin bujur-bujur ma'rifat bujur-bujur nang bahwasanya sidin ampunnya berataan makhluk ini kada bisi napa-napa. Napa nang nyata di hati kita? Kakayaan Tuhan. Jadi nang sugi itu kada dua ikong, nang sugi itu sipung aja Tuhan aja. Kita kada mau sugi.
tumbang tumbalik kada mau sugih. Sebab ini dasar manusia ada mau jadi Tuhan. Nah lalu walaupun kita ini fakir, Tuhan yang sugih, tapi Tuhan itu siapa ampunnya? Pulangnya kita kada. Allahu Rabbuna. Ya kan? Nah, lamun anak dah ada berisi duit lalu-lalu abahnya lang sering sugihan, hati anak itu senang kada, gembira melihat kekayaan abahnya. Sebutin itu aja gini dulu, apabilanya ada ilmu ma'rifat mesti cinta lawan Tuhan. Man sudah yakin Tuhan nang sugih, kada ada yang kada katujuan orang sugih. Maka sugih bujur ini lawan pamurah-pamurahnya. Kadang sugih lalu datang orang minta, adang dulu jalmi itu mina mencari ratusan buruk. Mbak sudah dapat 600-an buruk, munjuk lawan minta sedekah, angsul 75 jar pula. Sedang aja kalau untuk kisah guru semban itu. Murahan pulang mana sugi murahan pulang. Barataan makhluk yang meminta sabanyak-banyak nang dipintanya dibarisin barataan apa nang dipintanya ya tak ada kurang sedikit-dikit sidin itu kasugihan sidin itu kada bisa kurang. Adalah orang kayak itu ada siapa ampunnya Allah Rabbuna samaan kita ampunnya samaan. Sebutin ini aja munnya masuk sudah di dalam utak mesti kita cinta lawan Tuhan. Ada boleh tidak mesti cinta lawan Tuhan sudah. Tinggal kekayaannya aja. Lawan murahnya. Selain daripada kaya murah, kadang nang paling alim kecuali itu Tuhan. Nang lain bungul barataan. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun fi'il mudhari ya'lamu fi'il mudhari juga. Nang alim balawasan tu Tuhan, nang bungul balawasan tu kita. Tapi walau kita dibungul, tapi Tuhan kita alim, kadalah hati senang. Bisi Tuhan nang alim. Jaga pulang wa huwal wahidul qahar. Wallahu ghalibun ala amrih. Macam-macam makrifat itu macam-macam sekali. Nang samunyaannya adalah menarik, menjajab supaya hati kita ini mahabbah kepada zat Allah Ta'ala yang mempunyai sifat-sifat yang hebat itu. Jadi ujar Hasan Basri, siapa sudah kenal lawan Tuhan pasti cinta. Siapa tahu lawan dunia niscaya inya kada umpat baka cipung lagi mau urus. Tahu ngaran saudara tulan dunia ta. Munnya belum tahu iya nang marabucakan ta. Nya belum tahu lagi. Nang dunia ini na mata ulgurur belum tahu lagi nya. Iya nang marabucakan ta. Barabut. Di rumah ada aja kursi, terus sama marabucakan kursi lagi. Nya belum tahu lagi kan berabut itu kada tahu lagi. Kalau orang sudah tahu lawan dunia, hanya kada umpat campurnya. Tahu ngarannya lawan dunia. Wal mu'minu la yalhu hatta yaqila. Dan orang beriman itu kada mau mengelamun. Melainkan hatta maknanya illa. Melainkan inya itu yaqila yakni yatafakkara. Jadi orang beriman orang apa tadi? Orang beriman itu kada mau mengalamun, tetapi inya itu batapak kurang dipikirkannya nang nyaman yaitu nikmat Allah. Itu ciri orang beriman. Jadi karena lawan Tuhan menimbulkan cinta, karena lawan dunia melapas. Tandanya iman
yaitu tafakkur nikmat. Wa idza tafakkara hazina, apabila orang beriman itu berpikir hazina, inya itu selalu hazina bermakna khofa, takut. Qala Abu Sulaiman ad-Darani inna min khalqillah khalqan ma yasqaluhum al-jinan wa ma fiha minan na'im anhu fa kaifa yastagilun anhu bid dunya. Bahwasanya daripada makhluk Allah ini ada satu golongan yang surga pun tidak mempengaruhi akan hati mereka, apalagi dunia benar aja. Surga ini pada terpengaruh, apalagi dunia benar aja. Karena Tuhan sudah tajalli ke dalam hatinya dengan sifat jamal. Jadi nang diingat, nang dipandangnya itu kayak lakukan Tuhan aja ya. Itu aja. Jadi artinya ini pada terdinding lawan Tuhan. Walaupun sudah dalam surga, tetap pada terdinding lawan Tuhan. Dan apa karena mengganggu akan hatinya lawan Tuhan. Wa yurwa anna Isa alaihi salam marra bi salasati nafarin qad nahalat abdanuhum wa taghayyarat alwanuhum faqala man alladhi balagha bikum ma arafa qalu al-khawfu minan nar faqala haqqun 'ala Allah ayyu amminal khaifa thumma jawazahum ila thalathatin akharin fa idahum ashaddu nuhulan wa taghayyuran faqala man alladhi balagha bikum ma ara qalu asyauq ila jannah faqala ayyuhyakum ma tarjun summa jawazahum illa salasatin akharin fa idahum ashaddan nuhulan wa taghayyuran fa anna ala wujuhil almara'iyya minan nur faqala man ladhi balagha bikum ma arafa qala nuhibbullaha azza wa jalla faqala antum muqarrabun wa antum al-muqarrabun antum al-muqarrabun. Bahwa Nabi Isa ini penjalan golongan. Nang tiga ini adalah kurus badannya dan pucat muhanya. Lalu sinung batakun kenapa ikam jadi kurus awak dan pucat muha? Ulun karena takutan kalau pina masuk neraka. Ujar Nabi Isa, pasti Tuhan melepaskan ikam dari neraka. Kemudian sidin pulang berdapat lawan orang bertiga. Nah ini lebih kurus lagi, lebih pucat lagi daripada yang tadi. Ditakuni sidin kenapa ikam jadi kayak ini? Ujarnya ulun hendak benar lawan masuk surga. Ujar Nabi Isa, Allah memberi surga kepada ikam. Berjalan pulang Nabi Isa terdapat 3 ikung orang lebih kurus lagi daripada 6 ikung di atas tadi, dan lebih pucat lagi daripada 6 di atas tadi. Ditakuni sidin, dan di atas muhanya itu ia benar ceramin. Artinya muhanya itu seperti ceramin. Ya kah Habib kah? Mada Habib Muhammad bin Husin digelari Habib Neon. Artinya muhanya itu nang kaya listrik neon. Apa ujar sidin ikam jadi nang kaya ini? Awak kurus banar, tapi muha uma tarang banar. Ujarnya ulun ini jatuh cinta lawan Allah. Ujar Nabi Isa, kalau menyamito, ikam inilah orang yang paling dekat dengan Allah. Ikam inilah yang paling dekat dengan Allah. Ikam inilah yang paling dekat dengan Allah. 3 kali Nabi Isa berucap. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan mudah-mudahan Tuhan memberi kita tetap dalam ibadat, mati dalam syahadat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك حبك وحب من تحبك وحب كل عمل يقربنا الى حبك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ما شاء الله لا قوه
شاء